Dagito iti na dinaldalan idi ni Jeremias. Iti kinapudno na iti Diyos. Iti kay papanan ni kitoy asasaw. Daiso na idi managdayaw iti Diyos. Kas kaditi daduma ang mamadto. Tadi kiti apamanagnag anaylanad kadigi sursurat iti Jeremias 5 iti 13. Ket dagiti mamadto agbalindanto nga angin. Isu di kita kapsat tin na ibagbaga nga kas inda ipalpalawag ngagbalinda nga angin. Taysuda na spirituan kadigiti inda ipalpalawag ni gitoy. Bauten iti linaon, iti lokot, iti pagbasaan. Tadi kita iti napateg ngayon na ibagbaga nga kaugalyan iti napudno apa nagpamati. Tadi gito iti silauna iti Jeremias 51 iti 9. Ta iti panakaukom na dumanon sa dilangit. Ket manipod to agingga metlaag kadagit ti tangatang. Isu kat ti pamati na dumanon ijay ngato kas iti tangatang nga ibagbagana. Isu dayjay panakatay ket di espiritu isu iti agpangato. Kas bauten digitoy ada kailanadan digitoy asasaw. Tadi kiti kapsat nintayalaen adalen kailangan nga dawaten tayo iti Diyos iti nananay apa nakaawat tapno maala tayo kadigiti kay papanan na digitoy asasaw. So kadigiti kapsat napapateg digitoy gapu iti panagpamati anasayaat sa laeng nga bauten iti kwarta. Ta iti kwarta isu kailangan laeng iti tao nga aramaten iti unos iti panagbiag digita. Ngem ti kinagpaisuanan na kabsat gapu iti panagpamati intay kwarta sa kimaten dagiti sursurat tapno maala tayo iti kay papanan na ngagturong iti Diyos. Ta iti Diyos nga rod awan ti nakakita kinkwana no dilaeng dayjay naggapu kinkwana. So dayjay nga isu ni Apo nga Jesucristo. Ket iti pakasaritaan met ni Apo Jehova nga ibagbagana isu nagparang iti daan at tulag. Ngem kinunana kumita danto kanyak adinuyok da kinunana. So dayjay ket tinagparang ni Apo nga Jesucristo. Isu nga ni Apo nga Jesucristo kini Apo Jehova isu dametlaeng nga may maysa iti ganwat wenno iti plano da. Ta iti Diyos nga rod kas iti espiritu. So kadagiti kapsat iti daddaw mapagsinupyatan dapay parwarin dapay itinagan iti Diyos apay rebbeng ta nga alaen sa kimaten ken biroken itinagan na. Haan kapsat ta iti adda kailanadan iti asasao isu iti tao metlaeng iti adda nagan na. So di kita kapsat iti tayo panangala kadigiti adda anay surat. Ket agyaman nakakabsat iti Diyos Ama aba nakabalin iti so amin. Amen.